Ji, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ji, añárar mastor Ilyas sáb, añárar onnolloi akéri sual óibo de, kessú ARU zasé oneggúa system organization mazé uggúa one Congress zasé member, te one zasé hísabe zasé kessú fura koume buzíballa buli ekkán malumat, zibá niki organization ARU zibá niki asé, Arakan Rohingya Union, íbar torfóttu zasé one zettót mazé uggúa organization or uggúa zasé uggúa zimmadar president, one zasé uggúa beca beci uggúa zimmadar fura koumiyotir mazé. Te hísabe zasé onottú kessú ARU sombonde fúniyum de hoddúr foijjonto zasé añárar ARU r zasé noiya DG ziyán hotá hoiyé, fura koumor muúntu zasé ekkán system organization ore torbodor goríyaré zasé muúmikká zasé sarigán zin niki mosola loiyaré zasé fura koumor zasé muúmikká zaibo, uggúa team work banaiyaró. Inor sombonde hoddúr foijjonto zasé onorár bútore kucíc, onorár bútore hoddúr mukammal asé de yían zasé kessú malumat ARU r torfé eriya. Te ARU zasé hoddúr foijjonto zasé ehón inor sombonde mukammal gorí zar hoddé yían fura koumor muúntu ekkán zasé, ekkán aiccé de hotá yíanor sombonde ziyán sarigán aiccé Allah diyé, e sarigán aiccé Allar bútore hoddúr foijjonto kamiyab ór. Onor dusára, tesára, last question óiye de, añárar ARU, Arakan Rohingya Union. Alhamdulillah, mashallah, Allah taala manikán añárar Doctor Waker sábore Jannatul Firdaus mazé ala dorja boccic ata formá gorok. ARU r nam loile mottor Doctor Waker sábor yad aiyé, manikán Allah taala manikán tere Jannatul mazé ala dorja boccic ata formá gorok. Te añárar Doctor Waker sáb guzori zonor baade, entehal onor baade, baade manikán añárar Doctor Waker sábor bái Rizauddin sáb, ore manikán añárar Arakan Rohingya Union, ARU r torfótti team asé, zilla niki Congress member ókkol asé, Congress team uggúa asé, Congress chairman loiyóne. Ar uggúa de RCC buli hoó, RCC short or mazé, iba lamba óile Rohingya Coordinated Council buli hoó. Regional Coordinated Council. Regional Coordinated Council óile te ibar mazé chairman ekzon asé, ibar mazé yó member ókkol asé. Baade ar uggúa secretariat asé, e tinnúa team asé. Añárar ARU ttí Doctor Waker sáb tákte yó ehóno asé. Añára RCC r torfótti yó meeting óiye, añárar Doctor Waker sáb guzoronor babote añárar ARU r mazé DG zagat manikán immediately hare ainnúm. Te baade manikán Congress chairman o manikán Congress member ókkol beggúne dhakiyéne meeting goijjé. Meeting gorí baade mani dunu torfótti manikán vote óiye, member ókkolottú vote goijjé, vote diyé, manikán in Zoom conference or zoriya óiye, Zoom or zoriya online or uore óiye. Te vote diyé, vote bec báge vote diyé. Tokriban beggúne vote diyé, añárar Doctor Waker sábor bái Rizauddin sábore temporarily acting DG ek bosóror time loiyéne manikán ibare basá giyé. Iba vote diyéne ibare basá giyé, elected gorá giyé. Baade añára mani public loiyéne ARU r media r torfótti manikán announce goijjé public or media r mazé, social media r mazé. Toi onora te dullo zano ya. Baade añárar acting DG Rizauddin sábe manikán kessú añárar public ókkol loi hotá hoibálla mani voice clip record gorí baade hotá battí hoiyé social media. Baade mani kessú din baade manikán añárar, yar fúañti fúañti añárar acting DG ek bosóror period time loiyéne baiccé de yián elected goijjé de yián manikán añárar OIC ethnic minority giyar chairman or hañsé foóñsa giyé. Tará Doctor Waker sábor zagat, Doctor Waker bái, Wakeror bái, Doctor Wakeror bái Rizauddin sábore acting DG mani ki baiccé period time ek bosóror bútore, ek bosór. Te baade mani ki na, mashallah, alhamdulillah, iba mani ki na de zaiyéne tarár ARU r acting DG Rizauddin sábe mani ki Washington DC, New York zaiyéne mani ki OIC r mani ki member ókkol loiyéne dol ói giyói. Baade mani ki abar mani ki iba Bangladecót giyé, Bangladecót to mani ki officially, Bangladecór officially dol óiye ARU r torfótti. Toi hotá battí óiye mani ki samne yó ARU mani ki kessú ham wagera refugee camp ot gorí fare bóle. Toi samne diyó mani Bangladecór government loiyéne sáñti ARU re loiyóre fúañti goríbo buli kessú hotábattir óiye. Baade mani gán mazé arbar wafis ói giyói, baade añárar óde membar ókkolore zanaiyé, ar acting DG Rizauddin sábe, macállah, mani gán aimottor bout uggúa travel, uggúa mani gán travel goilló Bangladecót, in beca beci mani gán mubarek. Fúañti fúañti sairgán hotá loiyóre announce goijjé, sairgán option loi. Ibá hoódde añára incállah mani gán añára beggúne gorí zaiyum, 61 organization or member ókkol loi. Ar mani baáre táileyó, foóila zodi fúañti no táileyó, ítarareyó dhaki loiyum. Añára team boni, team work loi gorí zaiyum, beggúnottú gorom foribó, beggúnottú sáñt don foribó, beggúne añárar sáñt do. Thank hoiyóre ibá announcement diyé, ibá announcement diyé de ar bútore education, refugee, ICG, baade añára mili fúañti gorí zaiyum. Sairgán option, sairgán option or uore mani gán ibá hotá hoói giyé. Te hotá hoói giyé mani beggún incállah mani gán in tuáñra fúinno. Toi añí eçé kiyór kinor ARU r bútore, toi yían detail hono añíyo no zani, kiyólla añí uggúa Congress member. Toi eçé secretariat asé, RCC asé, toi eçé bútore mani gán ítara mani gán boitók goródde asé fúnir. Eçé ARU r babote detail hoibálla hono añátti, añáre mani gán speaker yó no, ARU r media yó no añí. Toi uggúa Congress member hísabe onora zettó sual gorí aiyór, mani gán añí Congress uggúa member hísabe añí kessú onorare hoói dibálla saidde, tuáñra sualor zuab dibálla saidde. Toi ehón ARU r detail mani gán añí hoóit failleyó añí hoibálla añí zimmadar no. Kiyólla ARU ók, honó uggúa FOC ók, honó uggúa organization ók, eçé uggúa rule táke, uggúa kanun táke. Member olla uggúa kanun táke, ham olla uggúa kanun táke. Toi eilla kanun ókkolore follow gorón zoruri. Member ókkol óile member ókkole mani gán kanunore follow gorón zoruri. Ar mani gán jomaatore, party, FOC re, organization ore, mani gán safety don yían member ókkolor zimma. Te yían lar zimma asé. Te zimma mozin añí member, Congress member uggúa hísabe. Te añí mani gán onorar yían eddúr zuab diyé, ziyán niki tuáñra fúinno. Añárar ARU r acting DG Rizauddin sábe mani gán Saudi Arab ot visit goijjé, Dubai ot visit goijjé. Macállah, mani gán añí ummid gorír, ar mani gán añí, añára mani gán beggúne ummid loiyóre así, ibar fisódi así, ibar support ot así, ibar member or bútore así, ibar organization or bútore así. Te añárar acting DG ye ziyán goríbo yían behétor bála goríbo buli buzír. Kiyólla mani gán sámne gote guzori giyé goi de añárar ARU r bútore kessú mamala ókkol, ín beggún ibá ibá sáf goríyore gorí zaibo buli añára acá ummid rakíyore fúañti sáñti así incállah. Toi behétor te behétor mani goríbálla buli añára acá gorír. Toi ziyán niki sairgán acá loi hoiyé wa, ín bútore mani gán aijó honó ekkán mani gán fit, ze honó ekkán ham goríbar agodi mani gán zetan niki processing asé, processing ready no óittore, te aijó honó announcement no de. Te announcement dile incállah tuáñra fúniba, añárar ARU r media r through, hás gorí mani gán social media r maze mani gán onora faiba buli añí ummid gorír. Ji, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Arekkán hotá, zibá niki añárar acting DG 1 bosóror period asé, period or bútore mani gán ibar responsibilities zimma loiyé de inor babote mani incállah añára gorí, iba zimma fura gorí faribó buli mani gán añára ummid, añára member ókkole ummid gorí mani gán ibar sáñte diyat así, ibar zorurot fore de maze añára mani gán tíyaiyóre zorurot yían añára incállah member ókkol beggúne fura gorí dim. Eilla añára member ókkol beci strongly mani ibar loiyóre participate goríyore mani gán añára az solir wa. Toi ummid gorír añí onorar sualor zuab fura no óileyo mani gán añí zeddúr dibar laik asé, ar mani gán uggúa member, Congress member hísabe eddúr añí di faijjí buli ummid gorír. Ji, assalamu alaikum wa rahmatullah. Macállah, macállah, beci cúkuriya gorír añárar mastor Iliyas sáb UK ttún. Jazakallah khair. Añárare aziya time diyaré one Rohingya scholar group or maze kessú time diyaré asé one beca beci asé makuli hotá ókkol, onor knowledge ottu, onor kessú tojurbattu, onor research goijjó de, one analyze goijjó de, kintu kessú añárare hotá aziya kúli háli hoiyé de ere bútore. Biyante cúkuriya, koume kessú zani faribó. Yá bade asé Rohingya scholar group or maze asé de bái, inde beggúne zani faribó incállah. Yá bade onor zasé last akéri makuli sual, yíanor mazé one ze juab diyé, macállah, ze plan program Mogor adde Borma hókumotor Arkanor situation or uore asé, yá bade asé añárar difai hoddúr foijjonto mozbut asé en hoilé, alhamdulillah, taráre tará basaibálla eddúr foijjonto asé. Yá bade muúmikká oñzaibálla, muúmikká zaibálla, muúmikká taráttu asé difa, mara dóra goríbálla, iínoré asé tará ehón toiyari nái de, mani taráttu asé októr halotor mozbut nái, taráre asé mozbut zodi koume sát dedde óile, koumor bútore zodi, alhamdulillah, yiánoré zodi tuwajju diyai faredde óile asé, incállah, ítara muúmikká zaibo. Eddúr foijjonto onor hotár tará loi buzá zar. Te zeddúr foijjonto Arkanor situation or uore tará asé, alhamdulillah, tarár zagat tará asé. Te tará e foijjonto asé, lekin taráre tará basaibálla asé diriya, tará basi faribálla asé diriya. Te noóile muúmikká oñzaibálla buli fura koumottú sát diya foribó. Fura koume sát dedde óile Arkanor situation, Arkan illa buli asé, bála óibo, eddúr foijjonto buzá zar onor juabor mazé. Biyántai cúkuriya, Allah onore jaza háir gorouk, beca beci cúndor juab. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.